El derecho de matar, de Raúl Barón Visa. Capítulo 1. Entre la recua humana que marcha a galope, tendido hacia el matadero, yo también tengo mi marca. Me llaman Jorge Morganti y estoy en la plenitud de mis 35 años. Desciendo de italianos y españoles, vomitados hace un siglo por el mar en estas playas y que vinieron huyendo quizá por temor a la ley o el hambre. Aventureros o vagos, caballeros de industria y mujerzuelas, intestinos de barco, mugrientos residuos de bodegas, aristócratas castigados por su rey o por su padre, se volcaron como abonos sobre las llanuras de este suelo y las selvas del Brasil. Puñado anónimo, cuyo renunciamiento a la vida de molicie y refinamiento de Europa obedecía más que a la ambición de dinero, a olvidar el crimen en unos y la ignorancia en los otros, pero todo con un tenebroso rincón cercado a llave en el cerebro. Con esa mezcla heterogénea, ambiciosa, miserable, se fueron arando nuestros campos en una infatigable explotación y robo, en un continuo aniquilar al indio, cuyo solar fue convertido en tierras de asalto, botín y saqueo, y cuyas hembras, a más de tales, vieron doblados sus trabajos de bestias. Así se levantaron nuestras ciudades, así se afianzó nuestra riqueza, así se formó nuestra aristocracia, esbozándose nuestra raza, entre espasmos de ex presidiarios, mordeduras de ex prostitutas, juramento de calabreses y gemidos de quena. El sufrimiento y las lúes han debilitado mi memoria, y es por eso que a veces invoco mi pasado como un sonámbulo y ella me traiciona al tratar de evocar mis primeros años cuando abandoné la casa de mis padres, allá en las sierras de Córdoba. Muy vagamente, como entre brumas, como cubiertos por un tul grisáceo, desgarrado en partes, pasan ante mí esos años en triste y doliente caravana que dejaron en mí ánimo, una impresión de amargura y cortedad que el tiempo no pudo disipar. Lo que no he de olvidar nunca, aunque la locura se empeñase en borrar a brochazos de inconsciencia la tela donde ha pintado el recuerdo, es el edificio gris, de altos muros y de gruesos barrotes en las ventanas, donde iba a pasar mi niñez. Aquel colegio, que más que colegio era cárcel o asilo, fue allí donde engrillaron mis ímpetus infantiles. Fue allí donde se borró la risa de mis labios. Fue allí donde trataron de estampar sobre mi rostro la careta del jesuita. Fue allí donde me enseñaron a leer, a rezar, a mentir y a masturbarme.
La autoridad bondadosa de mi padre fue reemplazada por la palmeta incansable, odiosa y brutal del celador. Aquellas palabras de cariño y de ternura que oía mi terruño, entre la suave quietud de las quebradas y las infinitas melancolías del crepúsculo que venía hacia mí, dulcemente, quedamente, como un perdón de madre a mis travesuras del día, a esas palabras benditas las reemplazaron blasfemias sagradas. Evoco aquellas noches de hambre y de frío que hacían encoger aterida a mi pobre alma de niño. Los desolantes silencios de los oscuros dormitorios que sólo interrumpían el eco lento de los pasos de una figura negra que escrutaba entre las tinieblas con quién sabe qué designios los semidesnudos cuerpecitos blancos, las cruentas mañanas en que el agua de los lavabos cristalizada quemaba nuestros rostros y manos, y no la olvidaré nunca. La misa diaria antes del desayuno, mientras la noche se va entregando rendida al amanecer que avanza al arrodillamiento sobre el duro banco y la cabeza inclinada, vencida por el sueño sobre el libro de tapas negras y cruz dorada, como un ataúd. Fue allí cuando empecé a odiar a Dios, a ese Dios en cuyo nombre me robaban la risa y el sueño y se llagaban mis rodillas. Había tomado la costumbre de escupir siempre que pasaba junto a un crucifijo. Una vez pretendí hacerlo sobre él mismo. Mi saliva no llegó hasta él. Yo era muy pequeño o el crucifijo estaba muy alto. Pasaron los años lentamente, tan lentamente que aún ahora me parecen siglos y me estremece recordarlos. Años terribles, años negros y malditos, hermanos de aquellos otros que ruedan allí en las siniestras soledades de Cayena o de Ushuaia. Recién a la terminación de mi bachillerato, cuando se descorre ese velo que cubre mi niñez, hará de eso 20 años. No teniendo quien me amara, había convertido o transformado en objeto de mi amor todo lo brillante y bello que el mundo sensible me mostrara en los libros, leído a escondida de nuestro implacable celador. Todo lo que hablara el alma, con la voz querida de una esperanza consoladora, desde el sol dorado y benéfico que besaba los fríos muros, hasta la heroína sentimental de un cuento de hechiceras, príncipes y hadas. Yo era poeta, pero poeta a mi manera. No había hecho versos porque no sabía qué cosa fuera ello, pero había visto formarse entre mis libros en las horas de estudio siluetas vagas de mujeres divinas y las amé, sin conocerlas, con delirio y entusiasmo. En mi salida anual había pasado por mi lado, rozándome inconscientemente mujeres hermosas y ardientes, del brazo de amantes afortunados, ligeras, vaporosas, provocativas, mimosamente enamoradas, riendo en locas carcajadas de juventud y de vida. Preciosas mujeres de abismales ojos negros, las unas, y de un azul robado al Mediterráneo en un atardecer tranquilo, las otras, y todas ellas
insinuantes, prometedoras, a través de la granada partida de sus boquitas rojas. Cruzaban ajenas a su propia dicha, sin dignarse a arrojar la limosna de una mirada de sus ojos brillantes y dilatados. Me dijeron que el mundo es de los jóvenes y de los fuertes, pues mío será el mundo, pensaba yo entonces. Y así, en mis últimos días de internado, mis labios se contraían soñando con el beso ilusorio, futuro, de las siluetas indefinidas de todos aquellos mis ideales fantásticos, murmurando: ¡ah! ¿Quién tuviera un amante de ojos negros y rasgados, de labios rojos y talle esbelto? Vida de quietud, de paz, de muerte, junto al río serpentoso, claro, riente, que bajaba de la montaña, haciendo rodar los guijarros de los más diversos matices, agua de nieve y vertiente, transparente, fresca, adolescente. Era la frontera que nos separaba del pueblo, un pueblo al que solo se iba por la correspondencia o por la venta de animales a los matarifes. Mi padre, para esa época, me había hecho regresar, frustrando las esperanzas de un doctorado y entregándome la dirección de la estanzuela. Las casas que fueron de mis abuelos quebraban sus líneas severas y coloniales, sometidas al gusto y cuidado de mi madre y hermana. Irma heredó de mi padre ese sello distinguido e imborrable que le dejaron sus viajes por el misterioso Oriente y la inquieta Europa. Esos viajes que emprendiera como un cruzado de quien la bohemia y la elegancia armaron caballero. Viajes que a golpe de hélice, hambrienta de distancia, despedazaron la fortuna de mi madre y obsequiáronle, con la tos seca y ronca contraída, en las quintaesenciadas noches de placer, allá, por los barrios de Montmartre, en que el vicio se arrastra como pecadoras contumaces a los pies del Sacré-Cœur. Las casas de té de Yokohama y los cafetines de Singapur, cuando ebrio de alcohol, cocaína y opio, caía al lado de los cuerpos bronceados de esclavas árabes, de geishas diminutas, cual chiquillas impúberes, o rodaba entre las sedas el calor artificial de las garçonnières londinenses. Del pasado heredó mi padre ruina y tos, que le habían obligado a retraerse en aquellas serranías junto a mi madre y a su hija. Alta su figura, elegante a pesar de lo encorvado, siempre al aire su melena gris enrulada. Recuerdo que cuando cumplí los 17, me tomó del brazo y llevándome hasta un viejo banco del parque, luego de habernos sentado, me habló de sus viajes. Eterno soñador, visionario incorregible, peregrino incansable, cruzó mares, dejando en todo puerto el pañuelo blanco que se agitara en el aire empapado en lágrimas, por el que se alejaba. Detrás de su figura se cerraba el mundo,
como lo hacen las aguas cuando el barco pasa. Como ante una cinta cinematográfica, desfiló ante mi vista todo su relato. En mi cerebro palpitan aún las emociones que me despertó al escucharle describir la escultura de los países del norte, la belleza y el arte de Italia, lo grandioso de la India y lo atrayente por lo misterioso, para nuestros cerebros occidentales, las costumbres de Oriente. Cada hombre de esos pueblos significa para él una enorme cantidad de esfuerzos, de renunciamientos, de aventuras eróticas y galantes, y también algunas veces de dudas. Aventuras que se iniciaron en los pasillos de transatlánticos, entre lujoso Madeira Man y regios tapices, para terminar sobre el empedrado frío, negruzco y mugriento de un dock de puerto, a largar amarras el barco. Aventuras que no dejaban en sí más que el recuerdo fugaz de la hembra libre momentáneamente, segura de su impunidad, lejos de sus hijos o del tutor severo que la pantomima religiosa y civil de los hombres le habían dado. Hembras que, tras los oropeles de damas de sociedad y de beneficencia, esposas de grandes políticos e industriales, las que ante la fosforescencia de aguas tropicales, el champán falsificado del paso de la línea, la luna de cartón como puesta por la empresa para tentarla, y el jazz, que al son de su candombe africana obliga a refregar los senos sobre la pechera blanca del uniforme del caballero. Habían llegado hasta su cabina transpiradas, con olor a celo y con los ojos dilatados por el placer y la falta que iban a cometer. Y las otras, que tímidamente en los atardeceres, mientras que los maridos y padres jugaban en el fumar las fuertes fichas para recordar que no eran pobres, sin palabras, con el solo falso pudor del gesto, se ayuntaban al macho, dejando en la cabina, hasta la próxima vez, la única verdad de su existencia. Aventuras algunas que no pasaban de la fornicación visual, cuando ellas, sabiéndose minoría, cruzaban las cubiertas con certeza psicológica de que el final de viaje alzaba sus acciones, haciendo que los marinos, pensando en ellas, mirasen golosamente a los grumetes. Deliciosas aventuras en el espacio breve de las horas que dura una escala. Así fue una vez en Helsingfors, cuando se desprendió de los amigos del barco para vagar por esas amplias y empinadas calles, que sin conocer el idioma encontró la maestrita que no hablaba el suyo. Del pequeño departamento de ella, sin otro ruido que el de los besos y del elástico de la cama, oyó las primeras llamadas de las chimeneas blancas y rojas de su barco. Y cuando momentos después el remolcador arrastraba el monstruo allá casi imperceptible entre las grúas y los fardos, rotulados en todos los idiomas, quedaba ella como un símbolo, y con la seguridad de que nadie nunca sabría que en su vida fue libre unas horas. O la otra en Trujillo, allá en el mar Caribe, cuando dejó partir el barco para contemplar a aquella chiquilla, hija de india y de irlandés,
de piel bronce, ojos verdes y cabellos rubios. Así se perdió esa vez 6 meses del corazón de mi madre. 6 meses. 6 meses que fueron espléndidos y que muchos años después aún se recordaban como vividos ayer. La playa bajo la montaña, entre las elevadas y orgullosas palmeras que parecen en un movimiento saludar a las viejas carabelas piratas y conquistadoras que ya no volverán, hasta el día que de nuevo cruzó otro barco, en cuya borda una alemana de ojos negros y dilatados jugaban con su horrible pequinés. Yo odio a los perros. Los odio con la impotencia del rival que obtiene la primicia de las manos juveniles que lo acaricia todo, encarnando una especie de aula del amor. Odio a los perros, desde que supe por los libros de medicina que más de una virgen se había entregado a ellos. Los odio por la impunidad que ante la ley gozan. Y también aquella otra, en la vieja y dormida ciudad del virrey galante y del fiero Pizarro, cuando esbozado en su capa saltaba lo don Juan, la verja de toda la tradición de aquella familia, digno asaltante de honras. No se detuvo ante el cuerpo de ébano de las nativas de Pernambuco, de Dakar, ni de Cape Town, ni tampoco ante las diminutas geishas, la noble prostituta de Oriente o la baja ramera de China, embellecida y endiosada por la 7ª u 8ª pipa de opio persa. También París, la ciudad de los trapos y de la luz, lo sorprendió al amanecer, acariciando el cuerpo supersensibilizado por el alcohol y la droga blanca. No sólo fue materia, muchas dejaron en su corazón una ansia de morir, cuando siguiendo el ananqué griego o su estaba escrito musulmán, se separó de ellas. Su vida tenía también la trágica nota que no debía faltar. Sobre su pecho lucía un botón blanco, orificio que dejó la bala la noche aquella que al despertar en su lecho herido encontró a su amante muerta. Y aquella otra carta que él no quiso creer y que confirmaron horas después los diarios de la capital española. Adorables aventuras que tuvieron por escenario muchos y diferentes puntos de ciudades y pueblos, y que ya sólo quedaban en su memoria, desdibujadas, borrosas, con el dejo amargo de las cosas derrumbadas en los abismos del tiempo. Se agigantaban ante mí su figura de romántico, quizás de incomprendido, figura de hombre que aún creo tenía un poco de Musset y algo de Poe. La vida, amigo mío, me dijo, es como Moloch. Exige sacrificios indecibles, sobrehumanos, se alimenta de corazones y lágrimas. Dale tu juventud si ella te la reclama, y no temas quemar en su altar tus locuras, más bellas y sublimes cuanto más locas. Tú has de ser como yo, descontentadizo, violento, insaciable. Mi consejo,
Vence a la vida antes de que ella te venza. Sacrifica antes de ser sacrificado. No esperes que a tus labios asome la sonrisa de los cansados, de los amargados por tantos esfuerzos estériles, de los que dejando jirones de su piel en la zarza del camino y gotas de sangre del corazón en las luchas por el triunfo, llegan a la meta cuando ya la vida camina hacia el ocaso y la juventud, la divina juventud, se ha trastocado en hilos de platas en las sienes y en su renunciamiento a todo lo artificial y canalla del mundo. Piensa que la juventud, como la vida, es una sola, y no confíes nunca en el advenimiento de una segunda. La parca es el final de todo y para todo. No intentes descubrir lo que nunca te será dado hacer. ¡Qué mago, qué poderoso adivinó el porvenir! No amargues tu presente, único, palpable, verídico, con las sombras de esos fantoches, nacido en el cerebro de un sublime loco y corrompido, mercantilizados luego por esa caravana de vagos y audaces. La iglesia es una farsa, no creas. Mentira es también la sentencia de los sátiros disfrazados de mujeres. Dicen, es necesario el dolor para merecer la felicidad. Mentira, Dios. Si Dios castiga para premiar después, ¿qué significaría para Él, todopoderoso, negar el frío y la tisis a los niños, la lepra y el hambre a los viejos? No te cause temor lo desconocido, y si alguna vez enfrenta a Dios, trátale de igual a igual, de hombre a hombre, de canalla a canalla. Y al mencionar a la mujer dijo, duda siempre, y si al hablar sobre la mujer te obligan a que dudes de tu madre, duda de ellas también. No comprendí el alcance de su frase. Miré con espanto sus ojos y vi en el fondo de sus pupilas reflejado el asombro que se dibujaba en mi rostro. Él vio la tempestad que sus palabras habían desencadenado en mi alma y recogiéndome entre sus brazos, me estrechó contra su pecho. Tú eres joven aún, me dijo. No luchan todavía en tu cabecita de niño las tormentas de la experiencia que sacuden mi cerebro, y por eso comprendo tu asombro, la razón de tu estremecimiento. Escucha mis palabras y hazlo con el recogimiento de quien oye el eco de una voz que ha de apagarse muy pronto. Si verdad es la muerte, no he de irme del mundo dejándote una estela de mentira. Tal vez querrás cantar al mundo las causas de tu fatiga, el porqué de tus dolores y tus amarguras, y tus versos, tus estrofas, tus palabras habrán de respirar odio, odio enorme, odio que no se fatigará en su carrera, odio incansable. Y gritarás a los hombres que la mujer es un ser maldito, remanso eterno donde la perversidad gira en torno de su mismo centro, ave fénix que muere y resurge de sus propias cenizas.
fuente inagotable de impurezas, vertiente fecunda en cuyos surtidores cantan la falsía, la lujuria y el crimen. Dirás todo esto y tal vez mucho, mucho más. Y será entonces cuando la humanidad, por los labios de sus mujeres culpables y por boca de sus hombres eróticos, cornudos y cobardes, habrá de enrostrarte la frase imbécil que viene rodando de hace siglos hasta hoy, frase que quizá en este momento tu alma joven la modula en silencio, y ellos dicen, y tal vez tú me estás diciendo, denigras y maldices a la mujer, y al hacerlo estás denigrando y maldiciendo tu propia madre. Por fin podrás arrojarle a ellos la estúpida mordaza que quieren imponerte a ti, como le impusieron a los demás. Óyeme, hijo mío, continuó, la madre es en nuestra vida como el dogma en la religión, indiscutible. Ella está por encima de todo. Cuando hables de la mujer, hazlo sin temor, porque para un hijo la madre es una sublimidad virginal, muy lejana, remotamente lejana, a todo lo que es terrestre, a todo lo que es humanidad, a todo lo que es mujer. La madre no tiene historia carnal, la madre no tiene sexo, como las divinidades. Si el destino lo quiere, mañana, cuando seas hombre y llegues a tu casa fatigado, harás reposar tu cabeza sobre los senos maternales y en torno de su garganta formarán tus brazos un collar. Y habrá de mirarte feliz en el espejo de sus pupilas y acariciar las arrugas de su rostro. Pero nunca surcará tu cerebro el pensamiento que tienes junto a ti una mujer. Como jamás en la mente de ella aleteará la idea que su cuerpo se abraza a un hombre. Miserable de aquel que piensa que antes de hablar de la mujer debes acordarte de tu madre. Aquella y esta no tienen ligaduras entre sí. La madre es santidad, la mujer delito. La madre es espíritu, la mujer es materia. La madre es virtud, la mujer es pecado. Lo que a ello te obliguen son los tarados, los epilépticos morales que en sus accesos escupen por sus bocas la espuma negra de sus miserias. Son los cuasimodos repugnantes, los mismos hijos de Eva, que en las estrechas, turbias y tenebrosas sinuosidades de su cerebro, donde hierve el atavismo de una degeneración ancestral, llegan a dar a la madre forma de mujer y le brindan un sexo creyendo así poder sellar los labios que van a descubrirle la miseria de su hembra, que es su propia miseria. La mujer se ha refugiado en aquel razonamiento y lo usa como un escudo, queriendo y creyendo cubrirse con él. La madre, al dar la vida, se transforma en un dios.
porque ello solo fue cualidad de dioses, y los dioses, para los creyentes, no tienen sexo. La madre solo tendrá sexo para los tarados, para los leprosos morales o para las hembras que olvidaron o no conocieron el dolor y el placer de dar vida. Si nos fuera dado escuchar las últimas palabras de dos infelices, cuyas cabezas han de rodar en el cadalso al golpe brutal de la cuchilla trágica, llegaría hasta nosotros el eco de una sola suprema y postrer imploración. Y si luego recorriéramos las casas del pueblo, encontraríamos una madre cuyos ojos resecos de tanto llorar están vertiendo sangre a manera de lágrimas, brotadas por el hijo que acaban de arrancarle, y otra mujer, la esposa, que arregla su alcoba para ofrecerla al hombre que reemplazará al que acaba de perder. Si te obligan a que dudes de tu madre, duda de ella también. Pero no olvides, hijo mío, que para hacerlo tendrás que sumarte injustamente a la caravana de los cuasimodos morales. Tendrás que enrolarte en sus filas negras. Entrarás a discutir el dogma y serás excomulgado. Darás un sexo a tu madre y habrá muerto en ti el hombre para dar paso a la bestia. Días después, una tarde gris que se recogía entre el ropón de una llovizna, los peones, atraídos por los cuervos, lo encontraron sobre un peñasco atravesado el cráneo por una bala de revólver.